Assalamu alaikum qardaşlar. Biz sizin менен 18-нче битти укый башланык. Ниме ул дога? Доганың тәгрифе. Тәгриф ул определение була, дефиниция. Шуның туралы укыйбыз. Әйткәйнек, мәсәлән, да'a дигән сүз гарәп телендә сакырды. Да'аху, ул уны сакырды дигән мәгънәлә. Талаба минху ва сәләху, унан талап итте, унан һораны мәгънәһендә. Фәд-дуа лугатан хуа талаб. Гарәп телендә дуга дигән сүз ул талап дигәнне аңлата. Кемдер, нимәлер талап итә. Ва ахсану ма урифа биһи ад-дуа фи аш-шаръ ма аррафаһу биһи Шейхул Ислам Ибн Таймия. Иң яхшы тәгрифтәрнең, определенияларның береһе шариғатта Ибн Таймия дигән бөек галимдың биргән ошо сүзләре, тәгрифе. Ул әйткән, хайсу қала фи та'рифи хуа талабу ма янфa'у ад-да'i ва талабу кашфи ма ядурруhu ау даф'аху. Мына бұл мөһим. Тәрҗемә итәйек, һүзмә-һүз. Хуа талабу ма янфa'у ад-да'i. Ул талап итү шундый нәмәне, нимә дуга кылыусыга файда бирә. Ягъни үзеңә файда китергән нәмәне һорайың. Әйткәндәй, мына талап итү дигән кылымды һорау, талап дип кенә тәрҗемә итәргә кирәкме? Ул эзләү дигәнне аңлата бит. Моның турында без хәтта аерым видеолар яздыргайны ул. Кыскаһы, кеше Алла Тәгаләгә ялварып нимәлер һораганда, ул өмет итә, эзләй, көтә, үзенә ниндидер файда китерә торган нәмәне. Ва талабу, артабан тәгрифтә әйтелә. Ва талабу кашфи ма ядурруhu. Шундый нәмәне һорау, уга зыян китерә торган нәмәне алып ташлауды, алып ташлай торган нәмәне һорау. Ау даф'аху, алып ташлай, я даф'аху этәреп җибәрә, үзеннән ситкәрәк этәрә. Мына мәсәлән, кешегә ниндидер бәла килде, ти. Зур берәй бурыс, кешенең өстендә, елкәһендә, һәм кеше дуга кыла. Эй Аллаһ, ошо бурысты минең өстемнән алып ташла, үзең белгән сара менән, ярдәмең менән дип һорай бит. Ошо я үзеңә файда китерә торган нәмәне һорайың, я һинең өстеңдә яткан бәләне алып ташлау, этәреп җибәрү һорайың. Артабан, фәтәәммәл һаза ат-та'риф ал-җамиъ. Уйлап кара, ошо бик йыйыусы тәгриф тураһында. Йыйыусы тәгриф үз эсендә күп мәгънә йыйган тәгриф тураһында уйла. Фәд-дуа талаб. Дуга ул талап. Ва суал вал-илтиҗа иля Аллаһ. Һорау, Алла Тәгаләнән нимәләр һорау, вал-илтиҗа иля Аллаһ. Һәм Алла Тәгаләгә һыйыну. Тәбарәка ва тәгалә. Имма талабун ятааллaqu бил-хайр, талабан лаху ва рагбатан фиһи, ва хирсан аля тахсилһи ва найлиһи, ау талабун ли-дафъи аш-шарр. Һин һорайһың, талап итәң. Ятааллaqu бил-хайр, ниндидер изге нәмә менән бәйле булган нәмәне һорайың, талабан лаху, талап итеп, ва рагбатан фиһи, уны теләп, ва хирсан аля тахсилһи ва найлиһи, һәм ашкынып, ынтылып, ашкынып, тырышып, уны алырга. Тахсил, алу, найлиһи, кулга үз итү, кулга тоту. Ау талабун ли-дафъи аш-шарр, я талап итәң ниндидер бәләне этәп җибәрергә үзеңдән. Ау раф'аху, алып ташлайың ниндидер бәләне үзеңдән. Дафъиһи кабла ан яка, ана шул үзеңдән этәреп җибәрү, алып ташлау, кабла ан яка. Был нәмә һинең өстеңә төшмәс борын. Әгәр һүзмә-һүз тәрҗемә итһәк инде, теге вакыйга дигән сүз бар бит инде башкорт телендә ул. Уның туп-тура мәгънәһе төшү, я булу. Русча случаться дип тә тәрҗемә итәләр.
ниндейдер бәлә төштө кешенең өстенә, бәлә булды ниндейдер. Ана шул бәлә булмас борын һез һорайһығыҙ Алла Тәғәләнән унан ҡотолоуҙы. Вә рафъаһу бәъдә уҡуғиһи. Йәти һеҙ һорайһығыҙ Алла Тәғәләнән үҙеңдән алып ташлауҙы ошо бәләне. Ул бәлә килгәндән һуң, ул бәлә килгәндән, булғандан, төшкәндән һуң һеҙ һорайһығыҙ Алла Тәғәләнән минән ошоно алып ташла инде тип. ولهذا ثبت في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Шуға көслө хадистә теркәлгән, килгән Пәйғәмбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямдың һүҙҙәре. Ул әйткән: "Вәд-дуау янфау мимма назала ва мимма лам янзил." Дуға файҙаһын китерә нимәлер булғанға һәм нимәлер булмаған нимәгә. Ике өлөшкә лә ул дуға файҙаһын китерә. Мана берәй бәлә буһынмы, ул ниндейҙер һынау, ул әле йә килгән, йә килмәгән. Килгән ваҡытта ла һеҙҙең өҫтөгөҙгә шул төшкән икән һынау, шул ваҡытта ла беҙ дуға ҡылабыҙ. Йә ошо нәмә әле килмәгән, булмаған ваҡытта ла дуға ҡылабыҙ һәм ике осраҡта ла файҙа китерә. Был хәдис хәсән тигән дәрәжәлә, яғни яҡшы хәдис. Көслө инде ул ҡыҫҡаһы. Мимма назала юрфау ва мимма лам янзил юдфау. Матур һүҙҙәр, рифма менән. Әле мана әлеге ваҡытта килгән нәмәне, һынауҙы ул алып ташлай дуға. Ва мимма лам янзил юдфау. Ә нимә әле булмаған, уны һеҙҙән этәреп ебәрә. Матур һүҙҙәр. Әгәр кеше дуға ҡылһа, ысынлап ул бәлә бөтөнләй килмәүе бар бит инде. Фәд-дуа янфау мин һәҙә ва мин һәҙә. Һәм дуға файҙаһын бирә. Бының өсөн дә, бының өсөн дә. Ва сәбәтә анһу алейһиссалату вассалам аннау ҡал: ла яруддул ҡадара илля дуа. Һәм шулай уҡ Пәйғәмбәребеҙҙән саллаллаху алейхи ва саллям килгән көслө хәдис: ла яруддул ҡадара илля дуа. Ҡадарҙы, яғни ҡәҙерҙе, яҙмышты, тәҡдирҙе тип тәржемә итәбеҙ, кире бормай доғанан башҡа бер нимәлә. Мана был бик кәрәкле көслө хәдис, уны матур итеп аңлар кәрәк. Беҙ башҡорттарға дин төркөмөндә бындай темаларҙы теге ентекләп аңлаттыҡ ул. Шул иҫәптән тәҡдир тураһында. Ҡыҫҡаһы, ниндәйҙер ҡурҡыныс тәҡдирҙе, ҡурҡыныс һынауҙы, яҙмышты доғанан башҡа бер нәмәлә бормай тигән. Ҡәрҙәштәр, мына ошо китапты уҡығанда бөтөн нәмәне онотһағыҙ ҙа, мана ошо хәҙисте әгәр иҫегеҙҙә ҡалдырһағыҙ, был ни тиклем ҙур файҙа булыр ине. Тәҡдирҙе бороп ебәрмәй, тәҡдирҙе кире бормай, доғанан башҡа бер нәмәлә тигән. Шуға бер хәл булып ҡалмаһын өсөн, ниндәйҙер ҡурҡыныс сынау килмәһен өсөн, һеҙ доғала булырға тейешегеҙ, ҡәрҙәштәр. Ва минәл мәғлум, мана ошо хәдисте аңлатып был әйтә: ва минәл мәғлум әннә дуа минәл ҡадар. Белеүебеҙсә, мәғлум булыуынса, доға ул да тәҡдиргә керә. Фәлән кешенең доға ҡылыуы, ҡылмауы, ул да бит инде Алла Тәғәләнең яҙмышы. Алла Тәғәлә яҙған. Һеҙ, мин, йә кемдер теге доға ҡыласаҡмы, юҡмы? Иртәгә, мәҫәлән, был яҙылған Алла Тәғәлә. Һәм был да тәҡдир. Юҡаддируллах. Быны Алла Тәғәлә тәҡдир итә. Субханаһу ва тәғәлә. Лил абди әмран яҡау әу әмран юшику ән яҡа. Алла Тәғәлә яҙа, тәҡдир итә ниндәйҙер ҡолға берәй эш буласаҡ, йә булырға торасаҡ. Алла Тәғәләнең тәҡдире. Фәйюрфау әу юдфау биддуа. Һәм ошо нәмә тәйбәт. Йә булған, йә булырға торған алып ташлана, йә этәрелә доға арҡаһында. Әгәр һеҙҙең өҫтөгөҙгә берәй һынау килеп төшкән икән, доға ҡылдығыҙ, ул һынауҙы Алла Тәғәлә юҡ итә. Йә булырға тора икән ошо эш, һәм кеше доға ҡылды, Алла Тәғәлә сик, кәртә, барьер ҡуя һәм һеҙгә ошо һынау килмәй. Мөһим хәдис. فجعل الله سبحانه وتعالى الدعاء سببا لرفع البلاء أو الدفع للبلاء. Һәм Алла Субхана ва Тәғәлә
доғаны сәбәп иткән ошо бәләне алып ташлауға, йә ошо һынауҙы бәләне этәреп ебәрергә тигән. Бына шундай мөһим хәдис 19-нчы биттең уртаһына килеп туҡтаныҡ. 10-нчы дәресебеҙ тамам.